avati Tallinnas vastuvõtukeskus Ukraina sõjapõgenikele, kes saavad sealt vajadusel ka psühholoogilist abi. Pealinna on saabunud üle 200 pagulase, kes peatuvad hetkel hotellis. Lisaks majanduslikule abile hakkab Tallinn lapsi sügisel algavaks kooliks ette valmistama. Tallinnasse on bussidega saabunud üle 200 Ukraina sõjapõgeniku. Paljud on tulnud ka iseseisvalt, seega on siia tulnud arv veel suurem. Alates tänasest on kõigil neil võimalik igasuguse abi saamiseks pöörduda Tallinnas Niine tänav 2 aadressil asuvasse vastuvõtukeskusesse. Vastuvõtame kõik, kes tulevad. Vajadusel suurendame enda ressurssi operatiivselt ja kedagi nagu väga pikalt ootama ei jäta. Et hästi kiiresti üritame kõik toimingud ära teha ja saata inimesed nagu normaalsema elu peale hotelli, kus saavad süüa, juua ja puhata ja pesta. Hetkel pakub pagulastele majutust üks Tallinna hotell, kus kohti praegu veel jagub, kuid Sotsiaalkindlustusametil on käsil hange, et kaasata veel teisigi hotelle. Sõjapõgenikele antakse kuu aega krediidiabi ja tagatakse tasuta majutus pealinna hotellides, mille eest tasub Tallinna linn. Hetkel teeb linn omalt poolt kõik, et hoida neile pakutavate teenuste kvaliteet võimalikult kõrgel. Aga pole midagi teha, et me peame olema valmis ka halvemaks olukorraks, kui korraga tuleb väga palju inimesi vastu võtta ja selleks on ka plaan olemas. No siis me räägime juba spordisaalidest, koolidest, loodetavasti see olukord ei teki, aga no, nagu teistel omavalitsustel on praegu plaan spordisaalides vastu võtta, ka meil see plaan on olemas. Me lihtsalt ikkagi praegu püüame hoida teenuste kvaliteedi. Need inimesed ei jää siia aga mitte 9 või 8 kuuks. Tegemist on täiesti uue reaalsusega. Suur osa Ukraina sõjapõgenikest, kes siia tulevad, siia ka jäävad. Seega peavad täiskasvanud leidma jätkusuutliku sissetuleku. Paljud Tallinna ettevõtted on juba praegu näidanud üles huvi pakkuda Ukrainast tulnud inimestele siin tööd. Me abistame igakülgselt Ukraina põgenike siin viibijaid. Kas nad tulevad siia või nad on juba siin, kui nad soovivad siin Eestis töötada, siis peavad tõesti tööandjad taotlema vastavalt luba üldkorras politseipiireametilt. Ja selle loa saamisel võivad nad asuda tõesti tööle. Hetkel on korraldus selline. Suuremas plaanis saab neile töö leidmine olema ka töötukassa kaudu, nii nagu ka kohalike inimeste puhul. Lapsed peavad aga jätkama lasteaias ja koolis. Praeguste plaanide kohaselt hakkavad Ukraina lapsed õppima projektikoolides, kus nad saavad ette valmistuda 1. septembriks, et siis uuesti kooliteed alustada. See on see mõte. No, tegelikult see ei tähenda, et me rakendame ainult üht kontseptsiooni. Et me kindlasti vaatame, et kedagi võib-olla saabki kooli suunata, et õppida mingis klassis. Kuskil me teeme nagu neid projekte, mitte koole, vaid klasse konkreetsetes koolides, aga see peamine kontseptsioon esialgu peaks olema minu arvates selline, et ettevalmistusperiood nii koolidele kui ka lastele. Täna avatud vastuvõtukeskus hakkab aga pagulasi ka pikaajalisemalt nõustama. Nad võivad sinna murekorral igal ajal tagasi pöörduda. Meie inimesed on ukrainlaste heaks annetanud juba miljoneid eurosid. Tallinnas avatakse üle linna aina uusi ukrainlaste abistamiseks mõeldud kogumiskohti. Sõjas kannatajatele on võimalik tuua kauasäilivat toidukraami, kaitsevarustust, vett ja eriti toitu väikelastele. Kohalikud ukrainlased soovitasid aga siviilelanikele saata kaitsekiivreid. Ukrainlaste toetuseks on eestlased. Tänase seisuga annetanud läbi Punase Risti, Mondo ja pagulasabi kokku 4 miljonit eurot. Lisaks on sõjas kannatanud abistamiseks asunud korjandama sööki, tarbesemeid, ravimeid ja kõike muud nii meie kohalikud kauplused, eraettevõtted kui ka isegi tudengid. Kas eestlane on praegu abivalmis? Eestlane ei ole, ma arvan, mitte kunagi olnud rohkem abivalmis kui praegu. Kõik on kokku tulnud, kogu ülikooli pere on kokku tulnud. Meil käivad siin abis välistudengid, Eesti tudengid, rektoraat, õppejõud. Senised meie kampaaniad on see Afganistan või Horvaatia maavärisemine. Need on toonud abi kümnetes tuhandetes. Praegu me räägime juba suurusjärkude võrra suurematest summadest. Kahjuks on sõjas kannatanutel abi vaja jätkuvalt. Eestis elavate kohalike ukrainlaste andmetel on praegu kõige suurem vajadus seal esiteks väikelaste toidu järele. Teiseks napib kaitsevarustust lahingus asunud siviilelanikel ning kolmandaks on mitmetes Ukraina haiglates ravimivarud otsakorral. Hospitals need medicine very, very much. People who have diabetes,
they don't have insulin. And this is the one of the biggest problems as well. But if any organization could help us to get like an official supply of insulin to Ukraine, we, please also go to our website, which is estoniaforukraine.com. Eraisikud, kes soovivad enda panuse anda ukrainlaste toetuseks läbi rahalise annetuse, saavad Mondo kaudu helistada ekraanil kuvatud numbritele. Kui teil on pakkuda elukohta või töökohta Ukrainast Eestisse jõudnud inimesele, täitke vastav vorm Eesti pagulasabi veebilehel. Kaua säilivaid toiduaineid koguvad ukrainlaste tarbeks Tallinna ülikooli tudengid. Tekke, patju ja hügieenitarbeid saab Ukrainasse saata läbi punase risti kogumispunktide, seal hulgas ka läbi Selveri kaupluste. Vajaliku kaitsevarustust päästjatele on võimalik saata Ukrainasse läbi Eesti päästeliidu. Tallinna kinnisvara hinnad tõusid eelmisel aastal hoogsalt. Hinnatõusu edetabelis juhtis Põhja-Tallinn, kus ruutmeetri hind tõusis 14% 2470 euroni. Hinnatõusu põhjustajaks on uusarenduste korterite kõrge maksumus. Kõigest 10 aastat tagasi viisakas inimene Koplisse pärast pimedat jalga ei tõstnud. Praegu on sellest saanud üks atraktiivsemaid piirkondi Tallinna kinnisvaraturul. Põhja-Tallinnas on tervikuna kinnisvara hinnad eelmisel aastal kõige rohkem kasvanud. Korteri ruutmeetri mediaanhind tõusis 14%. Põhja-Tallinnas on väga palju uus arendusi, ehitatakse mere äärde, atraktiivsetesse asukohtadesse, multifunktsioonsetes linnakute äärde. Ja Põhja-Tallinna maine on aastaga ka paranenud, et seda ei tasu ka unustada, et kokkuvõttes peegeldubki kiires hinnatõusus. Viimaste andmete põhjal on kõige suurem ruutmeetri hinnatõus Põhja-Tallinnas 14%, sellele järgnevad Haabersti 13%, Nõmme 11% ja Kristiine 10%. Kõige vähem on hinnad tõusnud Mustamäel 3%. Põhja-Tallinna ma ise oma mõttes jagaksin kaheks. Ma jagaksin Kalamaja asumi, mis on siis mere ääres, kus meil on Kalaranna 8, kus meil on Noblessner ja terve hulk muidki projekte, kus meil näiteks täna mingit aktiivset arendustegevust ei ole. On Pelgulind, Pelguranna asum, nii et need jäävad jah, sellisest aktiivsest kinnisvaraturu epitsentrist hetkel kõrvale. Uusi maju eelistatakse seepärast, et need on kvaliteetsemad ja paremate laenutingimustega kättesaadavad. Uues majas on tõenäoliselt madalad energiahinnad parematest materjalidest ehitatud, elanikkonna sotsiaalne koosseis on võib-olla parem, ka uute majade laenutingimust on paremad. Hindade muutumist ei oska prognoosida mitte keegi, hetke põhiteguriteks on tarbija kindlus ja inflatsioon. Kauaks sõda kestab, see on kõige olulisem, aga hinna languse poole pealt räägib see, et tarbijakindlus võiks saada löögi. No, statistika seda täna veel ei näita, aga hinna tõusu poole pealt on ka ikkagi üks tegur, see on väga, väga kõrge inflatsioon. Öelda, et millised tegurid tugevamad, millised nõrgemad on, ei oska. Jäätmejaamad Tallinnas muutuvad ringmajanduskeskusteks, nii näeb ette uus loodav jäätmekava. Rohelisema tuleviku loomiseks on vaja vähendada jäätmete teket ning taaskasutusega rohkem tegeleda. Seetõttu muutub linlaste jaoks kohustuslikuks ka biojäätmete liigiti kogumine. Kestliku arenguga seotud eesmärk on Tallinna tuleviku plaanides palju, kuna kogu Euroopa liigub kliimaneutraalsuse eesmärkide poole. Kaks põhilist muudatust on see, et 2023 aasta lõpuks peavad elanikud liigiti koguma biojäätmeid. Ja alates 2025 1. jaanuariks tuleb eraldi koguda tekstiilijäätmed. Kõige suurem muudatus tava inimesele ongi see, et kui hetkel on biojäätmete mahuti kohustus alates 10. korterist, siis nüüd läheb see kohustuslikuks kõigile. Siin tuleb väike nüans sisse, et eramajadele ja paarismajadele jääb siis võimalus, kas siis neil on biojäätmete mahuti või nad siis kompostivad koha peal. Biojäätmete mahuteid jagati kortermajade elanikele eelmisel aastal juba 44 000 tükki. Sel aastal on fookus majadel ja paarismajadel. Kõik biojäätmed jõuavad edasi Tallinna jäätmete taaskasutuskeskusesse, kus need komposteeritakse. Siia Tallinna jäätmete taaskasutuskeskusesse tuuakse aastas umbes 30 000 tonni biojäätmeid, millest seejärel tehakse sertifitseeritud komposti, mida saab kasutada nii aianduses kui põllumajanduses.
Kogused kindlasti suurenevad ja ütleme, selline võimekus koguse suurendamiseks ja selle töötlemiseks on meil ka olemas. Kindlasti positiivne külg on siia selle juhul see, et ei sega olmejäätmesse satub seda bioosa vähem ning ka siia biojäätmesse satub meil nii-öelda puhtam jääde. Et seda on lihtsam töödelda, sellest tekib parem kompost. Kogu uus jäätmekava keskendub sellele, et tarbimiste jäätmeteket oleks vähem ning asjuga parandataks. Selle nimel on plaanis edendada ringmajandust ning olemasolevale neljale jäätmejaamale lisada ringmajanduse ruumid. Lisaks luuakse 3 uut ringmajanduskeskust. Et uue perioodi jäätmekavaga viime siis jäätmejaamade põhirõhu ringmajanduskeskustele. Et kui hetkel on jäätmejaam sinna, kus on võimalik oma jäätmed ära viia, siis edaspidi nimetame neid ringmajanduskeskustesse. Sellele lisandub siis ringmaja osa, mis tähendab, et seal on korduskasutusruum, kus on võimalik korralik asju viia ja võtta. Ning lisanduvad ka parandustöökojad. Jäätmekava koostamisel oodati ka tallinlaste ettepanekuid, mida laekus kokku 15, millest sisulisemad töösse võeti.